No, bon, awe nos ta tin dos, e ultimo dos round di qualifying-nan. Djayer nos ta konfrontando problema ku clutch, nos a hasi algun kambio. Awe mainta prome ku nos a bai e prome round ku ta di dos qualifying, pensando ku nos lo a fix e problema, pero m'a konfronta problema un bia mas ku e clutch den e sistema. Nos a bin bek den hasi kambio riba un otro un piesa, nos a kambia tur dos silinder, pensando ku ey si no tabata esaki e ta esaki, pero manera bo a kaba di wak nos a bolbe konfronta problema. So nos tin un problema den clutch ku nos ta kibrando kabes kuné i ya, ta keda nos awe pa buska manera di saka e problema akinan bou tent pa ya, mañan ta elimination ke men nan ta unda mi ta sinta mi a qualify bon te ku e round prome ke esaki mi tabata number seis mi mester di si mi a keda seis of si mi por a move for di e posishon ei. Pero, bon, nos a kualifiká. Esei ta nifiká ku nos ta bai kareta mañan, nomás nos tin ku buska manera di saka kiko ta e problema ku nos tin ku e issue di clutch den momentonan. No, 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 e no ta djelew, e ta honda den sistema di di clutch, den silinder. Bon, manera mi a bisa, nos a kambia tur dos silinder, suppose nos no mester topa ku e problema, pero nos ta topando ku un problema kisas riba micro switch, nos tin ku bai wak mas aleu den computer dikon e ta saka e brommer prome ku ami sak'é. Ke men ta konan ku tuner si team ta bai wak i. Awe nochi nos tin pa lag'é kla. No, souiso nos lo bai tei, konosiendo e team ku mi ta kore p'e ki tin ami, ke men nos ta hasi todo por todo pa por bin bèk. Nos tin diferente plan, logikamente, ke men ya kaba, awor mi a bai paden, ya kaba Andy bisa mi nos tin ku purba bai bèk basic, ke men ta kuestion di purba saka e problema logikamente, paso nos ta in pa bai pa gana ròndan i e weekend ki tovallig mi a kore hopi bon, ke men mi a kualifiká na un bon spòt. Ku bon tempu te mende potenshal t'ei, anto e problema nos mester fix. Paso si e bròmer sali bai laga mi promé ku lus bin abou, outomátikamente mi mei a benta mi kareda afó. Pero nos ta keda positivo i sigui kere i ku fe den Dios ku nos ta saka e problema aki pa mañana nos por ta duna bon kompetensia.